Hair dryer sekecil ini bisa bikin curly. Kadang kita males kan bawa hair dryer gede dan berat, apalagi kalau lagi traveling. Nah, sekarang kamu cukup bawa Jet HC850, hair dryer kecil cuma seukuran HP. Bukan cuma cepat keringin rambut, HC850 juga punya nozzle styling fleksibel 180 derajat. Jadi gampang banget dipakai buat bikin curly rambut. Travel friendly, nggak makan tempat, dan cocok banget buat kamu yang harus tetap stylish kemanapun pergi. Kalau mau samaan, buruan check out sekarang.